Bondia, bondia, bondia. Atu hatete katak ha'u simu konvite husi Sua Exelénsia Señór Prezidente Autoridade RAEOA nian, hodi mai hamutuk ho autoridade sira, ho komunidade sira tomak, lansa programa ida atu halo eliminasaun ba moras aat tuberkuloze ne'ebé maka sei da'et tiha lai ita-nia populasaun sira. Tantu iha Oekusi, harus mós iha fatin sira. Programa ida ke kapás tebetebes. Tanba programa ida-ne'e la'ós de'it hateke ba moras atu halo kombate hanesan tipu de kurativu, maibé mais preventiva, prontu, ne'e, ne'ebé médiku sira sei bele halo. I halo kombate ida transversál, portantu, iha aspetu hotu-hotu tanba moras ida-ne'e, ne'e ligadu ba kiak ho mukit. I entaun é presizu, tenke halo kombate ida ne'e transversál, portantu, ne'e ba moras aat ida-ne'e, liuhusi vida moris ita-nia povu ninian iha aspetu oioin. I haksolok tebes mós bainhira hamutuk ho autoridade sira-ne'e, ema bá halo abertura ba espozisaun ne'ebé ita-nia populasaun sira, ita-nia komunidade sira rasik, ho sira-nia inisiativa rasik sira bele halo, saida mak sira bele halo, ne'e te'in hahán prepara hanesan be sasán sira ne'ebé mak hanesan be atu bele fa'an ninian, ne'e sira komesa halo daudaun, portantu, ne'e ho rezultadu ida ke ita bele dehan katak ne'e ho tempu ba oin, ha'u hanoin katak ne'e sei dezenvolve di'ak liután. Portantu, ne'e mais para atu bele hakbiit ita-nia populasaun sira oinsá maka atu bele ajuda nia maluk sira. I, por outro lado, bele mós hanesan fó kbiit ba populasaun sira, oinsá mak sira bele kapás para atu bele halo buat ruma, hodi bele moris di'ak ida. Vizita ohin ikus liu, prontu, ne'e ba iha klínika ho mós ospitál, ne'ebé ho kondisoens, ha'u bele hateten katak ho kondisoens di'ak tebetebes, hodi bele atende pasiente sira husi Oekusi ninian. I prontu, ne'e tuir be kondisoens ne'ebé mak iha, ha'u fiar katak iha tempu oin mai sei bele mós atu bele atende moras husi rai boot husi ita-nian ne'ebá mós ita bele mai. I hanesan mós prontu husi viziñu sira, husi Indonézia dala ruma aban-bainrua sira mós sei bele asesu karik para atu halo. Portantu kondisoens sira-ne'e hotu ne'e di'ak. Kuda ai-oan ne'e halo parte mós ha'u-nia programa, mas Oekusi ne'e ai barak. Oekusi ne'e sidade ida ke ita bele dehan katak ne'e hanesan iha ninia pulmaun rasik ne'e iha. Pulmaun rasik ne'e katak iha ai-laran uitoan, iha natar uitoan ne'ebé maka halo furak liután. Tanba halo matak, natar ne'e halo matak. I dala ruma prontu kuandu haree ne'e tasak to'o fali be sai kinur fali. Tantu buat hirak ne'e hotu ne'e halo furak ita ne'e sidade oan ne'e iha Oekusi nian. Ne'ebé ha'u kuda ai ne'e ne'e halo parte ha'u-nia programa ida. Ne'ebé ha'u hatete dehan katak kada sidadaun ida ai ida. Ida-ne'e duni maka agora Oekusi mós aplika. Ne'e aplika tiha ona, ha'u fiar katak uluk aplika tiha ona. Iha ne'e sira simu uluk ha'u-nia programa, ohin ha'u mai atu reforsa tan tiha de'it ida-ne'e iha Oekusi. Fiar katak ha'u sei bele halo ida-ne'e mós iha distritu sira seluk hotu. Iha halo daudaun ona, i sei reforsa di'ak liután para atu kontinua ho programa ida-ne'e ba oin. Ikus agora daudaun ita iha aeroportu internasionál ida ke ha'u uluk ha'u mai ne'e prontu ne'e sei be simentu hela mak iha kraik. Ne'e sei baku hela tarutu, ohin ha'u tama fali mai ho kualidade ke oin selu ho standar internasionál. Portantu, aeroportu ida ke kapás tebes. La'ós de'it husi laran, maibé husi liur hotu. Ne'ebé ai-oan sira halo kapás buras tebes. I halo aeroportu ida-ne'e sai kapás liután. I ha'u fiar katak ho autoridade ne'ebé maka oras ne'e daudaun servisu. Ne'e konseitu ida ZEESM ninian ne'e, ida-ne'e maka agora implementa seidauk hotu. Seidauk hotu. I ha'u rekoñese katak saida mak doutór Mari Alkatiri ho autoridade sira iha ne'e, ho sekretáriu sira rejionais sira halo iha ne'e, ne'e buat ida ke exesionál. Ne'e ho tinan tolu, ho tinan haat de'it, Oekusi sai diferente ne'e. Portantu, ne'e só hatudu katak ema ho kapasidade. Kapasidade para atu bele halo, kapasidade para atu hanoin, hodi bele halo. Ne'e, tanba ne'e maka bainhira dehan katak be mandatu ne'e hotu, prontu, ne'e mandatu mak hotu. Maibé buat ida matenek iha ema nia ulun ne'e la hotu ida. Ne'ebé ha'u hein, bainhira maka Señór Primeiru-Ministru depois bele deside, to'o iha nia mandatu hotu. I Prezidente da Repúblika sei hein hela nafatin, para atu bele haree oinsá maka atu bele fó kontinuidade nafatin ba kbiit ne'ebé maka hatudu ona iha Oekusi para atu la'o ba oin. Tuir be konseitu ne'ebé mak sira iha hanesan sei ko hatete, konseitu ZEESM nian, sei bele lori Oekusi sai modelu di'ak ba dezenvolvimentu ita-nia rai nian.